Ciao a tutti ragazzi e benvenuti sul mio canale Oggi siamo di nuovo su Happy Wheels Questo gioco mi sta piacendo sempre di più E quindi continuerò a farlo E cominciamo subito Comunque iscrivetevi perchè farò video sempre Non mi fermerò E magari mettete un mi piace Ecco, povero bambino Ho già schiacciato Uh, sono senza ombraggio Ma che? Ma che mannina c'ho? Oddio Sto tenendo la mia mano Ma Non ci capisco niente Ok Bene, sono morto Sto Green World Bellissimo Oh, ma che so fa? Oh Ma come sta andando? Sembro Brunotti Oddio Ecco Ricordatevi che sto commentando Perchè avevo fatto questo video alle 3 di notte E quindi non avevo Gran che voglia di parlare E quindi Sto commentando adesso Mi sa che stavo facendo un impossible qua E mi sfraccellavo tutto Non so perchè ma gli impossible sono diventati sempre più difficili Perchè I creatori avranno visto che noi siamo bravi E quindi non fate più difficile Market Girl Bridge Sempre finto D'accordo? Broglioni Cosa è questo? E' un po' go jump Non sono un nob Maledetti Ok Cosa è successo? Ragazzi Me lo spiegate? Ah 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 Divertente Magari aspetto Ehm Dai ce la posso fare dai Dai Devo vincerlo questo Mi sa che l'avevo vinto Non mi ricordo bene Non mi ricordo bene No non è vero Mi sta facendo vedere il video Che questo colline parla Dice cazzate Non ascoltatelo Dai dai Oh my god Oh my god Dai ce la puoi fare Oh my god Ma quant'è che dura sto video? 15 minuti ragazzi Ma Sono matto Ma Facendo dei video lunghissimi Dai Funziona sempre questo trucco Dai Dai Passa Passa sotto Nonna Passa sotto Sì sono un pro gamer Io Pro gamer Dai Ti faccio il tifo? Vai stevie Vai stevie Forza Dai Maledizione Voi Voi Sì Sì Ce l'ha fatta You can do Better Lo so che posso fare di meglio Ecco Mossa decisiva No È andata male No vai vai Su pvd pie Grazie Grazie Salto E boom Le scalette Le scalette Sto per vincere Sto per vincere Sì Oh my god Ho vinto Pogba Jump Master Sono master Ragazzi Sono master Vediamo che altri livelli ci sono Questo cos'è Non me lo ricordo Ah sì Oddio Ma cos'è Oh Me l'ho chiesto un sacco di volte Cos'è sta cosa Mi ricordo Quel cartone animato Ed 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 Vabbè Comunque Stiamo schiacciando Tutti Fantastico Fantastico Guardate Che macello Delle gambe Come due Trincetti Tra l'altro Perché ho Una cosce Di pollo Tra le palli Ma non importa Non voglio sapevo Andiamo avanti Questo cos'è? Ah, è un Cosa, cosa, cos'è Un cazzo si dice Vaffanculo Dai, fallo sto livello Dai Oddio Oddio Ma fai creare Dai che ce l'ha per fare Mi sono incastrato Ma che Com'è possibile Mambo E staccati Staccati Dai, ora ce la posso fare Dai No, ma dai Che falle Deve vincere questo Madonna, mi sono dimenticato il nome Mi faccio dimenticarmi Aspettate, forse è un verco Non lo so Ma l'ho fatto Che bello Vittoria Io nell'impossible Sono negato Ragazzi Quindi Non vedrete Magnifiche cose Perché Faccio Cagare L'impossible Ecco Ho perso il mio Pogo Ridatemi Il Pogo Quando hai detto Ridatemi Il Pogo Voglio il mio Pogo Un Pogo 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 Un Pogo Cazzo sto dicendo Ma Dai Mi sta sanguinando il culo Mi sa che c'è l'emorroide Guardate come sto cagando sangue Ah Ora no Io sono negato Il mio Impossible Quindi sono uscito Oh Questo è un bottle run Estremo Mi sa che Non lo finirò mai Ma tornerò mai Forza Forza Dai No Le macchine Sono morto Lo so che sono morto No Dai Dai C'ero quasi Madonna Ste bottiglie Progato Vai No Sto bambino Mi fa soltanto peso E non mi fa Andare Vai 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 Madonna Più veloce Più veloce E dai Forza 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 Boom Che bella Battuta di testa Qui cosa ho fatto Gravity Game Stiamo schiacciando la testa Epic slow motion Cos'a shield gone Happy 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 wealth happy wealth happy wealth happy wealth Ed eccoci qua con i nostri Swortrow Adoro gli Swortrow ragazzi Sono il mio punto Più bello del gioco Sono un mito Gli Swortrow Comunque non ho c'ha che si è già ammazzato da solo Non mi importa Vediamo cosa succede poi E lasciami sta spada Oh guardate Due No No Ecco Ogni volta finisco per ammazzarmi da solo Ma ti sembra normale Anche il nonno Vai via Ma Dai Ma sempre ammazzarmi da solo Forza Forza Ficcole tutti Ficcole tutti Ma prendo Oh Oddio l'ho preso in faccia quello Oh ma chi è Con il mitragliatore di spade E dai No mo Mozzari Ma faccio cagare Pensavo di essere più bravo Vabbè Faccio skip Oh Ammazzato sempre lui per primo ammazzo Sempre Oh oddio Ma come si è incastrata La spada Ci ha avuto un culo Madonna Ecco Ora non ce l'ho più Mi dispiace Non morti Dai ammazza anche quella E ce l'hai fatta Ammazza Ammazzala Madonna Dai C'è solo tre spade Dai Sei Mitico Adesso ti rimangono quelle spade Non ce l'hai caso tanto Ma Sei incastrata Sei incastrata di nuovo Che cazzo Ahah Un altro bellissimo Svortro Wow C'è dei coltelli sotto Vai nonno Vai nonno Oddio Distruzione di massa Guardate qui Oddio Ahah Ma È troppo facile Perché praticamente colpisce uno Tutti gli altri cadono Oh Oh Vola una Gamba Un pezzo di carne Ma questo che fa Sembra Fare muy walking La smetti di fare moonwalking E imitare Michael Jackson Ti prego Ma guardatelo Che sto facendo Non è Vabbè ragazzi Qui finisce questo video Al prossimo video Ci rivedremo con un altro bellissimo gioco Ciao ragazzi Al prossimo video